Йо! Йиша! Йиши! Шича! Са ваша! Са йиша, дерриг дела, ваха мегар дарий? Дерриг дела. Да, веза. ХӀума дуй? ХӀума дац. ХӀун деш ю? ХӀума деш яц. ХӀума деш яц. Привет. Привет. ХӀума дуй? ХӀума дац. ХӀун деш ю? ХӀума деш яц. Са йиша, ма гена дӀахьаьжча, чӀогӀа хаза ю суна, чӀогӀа хаза йоӀ, гӀиллакх долуш йоӀ дӀахьаьжна. Хууш дуй? Хьуна бан деза суна, чӀогӀа хазахийта, цундела цхьа совгӀат дан лаьара суна. ХӀара отвёртка ю. ХӀара домкрат. ХӀара чӀург. ХӀара зезаг. Са йиша, вай ши дерш цхьа 5 минот ю. Хьайн номер ло суна? ДӀаязъе. Ваш счёт. Цхьа тишу дан дуй хьоьга? А хӀун ду? ДӀаекъа кхузара. Ас дӀало хьуна. Са йиша, и ши бӀаьрг шен обезьяна санна хаза бу-кх. То есть горилла санна, говр санна, котам санна, етт санна. Са йиша, и ши бӀаьрг ма хаза бу-кх. Официант! Счёт хьаян вай? Ой, ма хаза йоӀ ю, номер яккха суна? Яккха?